Hej, nyob zoo ib tsoom phooj ywg, lub sij hawm uas lub sij hawm no kuv tau rov qab los ntsib peb sawv daws dua. Ces hnub no kuv yuav los tham txog qhov uas ua li cas tom Google AdSense thiaj li hoạt động. Ces qhov no kuv ntseeg tias nej muaj ntau tus phooj ywg, nej yeej paub lawm tab sis muaj ntau tus tseem tsis tau paub. Kuv paub qhov twg ces kuv qhia qhov ntawd xwb. Twb yog tim thaum ntxov uas 2012, 2013 ntawd na, kuv tsis tau paub ua txog qhov no na. Ces kuv mus muab tsib zaug nyiaj hauv Google AdSense no tsis tau na. Ces ua kuv tom qab ntawd kuv thiaj li paub, ces kuv thiaj li ua tau. Ces hnub no kuv yuav los qhia cov phooj ywg nej sawv daws kom nej ua txhob poob sij hawm thiab tsis txhob txhaum txoj cai. 2016 los rau 2017 no ces Google AdSense nws cov chức năng ces nws siv yooj yim lawm, nws tsis nyuaj li thaud. Ces kuv qhia kom nej tus tài khoản tom Google AdSense no nws hoạt động bình thường, kom txhob tuag ces nej mus rau qhov cài đặt. Nco qab ntsoov qhov uas kuv ua nej hais rau nej na, yog tias nej xav saib kuv cov video kuv thov txim ua ntej qhov uas nej yuav saib nej tua nej tus Facebook thiab tua nej lub xov tooj mus kom ob qho no nws tsis tab kaum nej lub sij hawm nej thiaj li nkag siab thiab saib tau. Ces tus tài khoản no ces yog kuv poj niam tug. Ces qhov no ces nej sau nej lub npe kom yog Sùng Thị. Tom no lub npe tom no yog hu ua Zoo na. Nej lub npe, ces ntawm no ces peb teb chaws Nyab Laj ces peb muaj peb lub npe, muaj tej tug los tej zaum nws muaj plaub lub npe tab sis mas tej tug nws muaj ob lub npe xwb. Tab sis ntawm peb thaum ub kuv ua ces raws li teb chaws Amelikas mas lub chaw uas tso npe no ces thaum ub kuv tso tib lub npe xwb na. Ces tom no yog lub xeem, ces kuv sau tom no ces kuv txawm hu ua Dương Tiến Sính no. Tom no kuv sau, thaum kuv sau ces npe no ces kuv sau hu ua Sính na. Tom no ces kuv sau hu ua họ Dương no, tsis muaj lub thooj nkaus lub poj niam lub Thị los sis peb txiv neej lub Văn los Siau los sis A no tej ntawd na. Ces kuv sau li ntawd ces thaum kuv muab nyiaj ces rov quav lawm, nws tsuas tawm lub hu ua Dương Sính no xwb, nws tsis muaj lub hu ua Dương Tiến no. Ces kuv muab ces lawv twb muab nyiaj los kuv twb yuav suav nyiaj los ho ua cas ho saib lub npe tus tib neeg uas xa, tus txais nyiaj na, tus txais cov nyiaj ntawd na, ces lub npe hu ua Dương Sính no xwb. Kuv daim chứng minh, chứng minh thư, ces nws hu ua Dương Tiến Sính no lawm. Ces kuv thiaj muab tsis tau nyiaj ub es lawv thiaj hais rau kuv tias koj kom tus tib neeg uas xa cov nyiaj no sau koj lub npe kom yog yog li, peb thiaj muab tau rau koj no. Ces kuv tsis pom qab cas lub thaum ntawd peb nyob rau yav qab teb Nyab Laj no yeej tsis tau muaj ib tug txawj ua txog qhov uas nrhiav nyiaj hauv yus tus npe no li thiab kuv tsis pom qab noog leej twg thiab. Lawv cov Nyab Laj lawv paub tab sis mas yus noog los lawv tsis kam qhia rau yus thiab. Ces tsis pom qab li cas ces kuv mam li os rov los tìm hiểu kho dua. Ces kuv mam li kho kho no ua yuav yog ua li no lawm, ces kuv mam li paub. Ces qhov uas kuv qhia nej no nej yuav tsum ua raws nraim li no nej thiaj ua tau na. Ces qhov no kuv sau ua Sùng Thị Dung no. Ces no nej nias rau qhov uas liên hệ email no. No ces nej sau npawb xov tooj, no peb nyob rau Nyab Laj qab teb os, ces nws koom tám từ. Yog nej nyob rau Nyab Laj qhov teb no ces nej sau ua koom 04 no. Peb nyob Nyab Laj qab teb ces nws ua koom tám từ 09, lossis 90190015. No yog kuv tus npawb xov tooj ces nej nias ib zaug li no. Tas nej rov qab nias nce li no rov sau. Ces no nej chọn tiếng Việt liau. Ces nej ntaus Google AdSense no ces peb hnub lossis ob hnub tej ntawd nej yuav thay đổi cov npe ntawd ib zaug, ces nws thiaj li hoạt động rau tom Google AdSense. Ces nej tom no thiaj li hoạt động na. Ces kuv lub sij hawm kuv qhia nej tsuas xaus li no xwb es yog tias nej leej twg nyiam kuv cov video no nco qab ntsoov pab hlub kuv thiab đăng ký kuv kênh na. Ua tsaug rau peb ib tsoom phooj ywg uas pab saib kuv cov video.